Цӕгат Ирыстоны сӕйраг тӕрхондоны ацыд Цъыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондон ӕмбырд. Дӕс аххосджыны балӕвӕрдтой апелляци. Сӕ курдиаты сӕр у, цӕмӕй сӕ тӕрхондон аххосджынтыл мауал нымайа. Иннӕ ӕмбырд ацӕудзӕн дыууын фыццӕгӕм декабры. Зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм раздӕр Дзӕуджыхъӕуы Ленины номыл тӕрхондон Хохойты Аланӕн стӕрхон кодта дӕс азы ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы. Цомайты Георгимӕ Шотамӕй Сурадзе та ахӕстоны хъуамӕ фӕбадой фӕйнӕ дӕс азы. Ӕртӕйӕ дӕр сӕ ахст рӕстӕг ӕрвитдзысты карз уагӕвӕрды колонийы. Ситохаты Сослан ахст уыдзӕн аст азы. Уалыты Владимир ӕмӕ Датиты Ацӕмӕз ахӕстоны фӕбаддзысты фӕйнӕ дыууӕ азы ӕмӕ ӕхсӕз мӕйы. Цукиты Азӕмӕт ӕмӕ Бузойты Спартак та ахӕстоны арвитдзысты ӕртыгай азтӕ. Дзампаты Олег ахст уыдзӕн дыууӕ азы, Бигъаты Аланӕн та стӕрхон кодтой цыппар азы ахст уӕвын.